teman-teman, hari ini aku akan membuat slime collection. Jadi, mau tahu ini ada 5 slime. Let's get started. Slime yang pertama itu adalah glitter gold slime. Ini soft dan juga stretchy. Oke, slime selanjutnya itu adalah magic glue. Ini dari magic glue ya, dari magic glue. Tapi ini aku namain Milky Magic Glue Slime. Dia ini bunyinya keras, enak. Maksudnya dia juga soft. Agak sticky. Dan juga stretchy loh. Bagus banget. Slime ketiga adalah metallic lemon slime. Agak jelly ya dia nih, dia tapi soft dan dia juga stretchy. Slime selanjutnya adalah jelly metallic strawberry slime. Dia ini kayak Barrow slime tapi ini tanpa guar gum. Ini bagus banget, dia ini soft, terlalu banyak air dan juga stretchy. Slime selanjutnya adalah jelly metallic apple slime. Bener-bener jelly banget. Soft, terus dan juga stretchy. So guys, thanks for watching, and like, comment, share, and subscribe. Bye.